Prolong HD, so fi true. True, true. Yo, Max. Man been a holy faith before mi get mi locks on. Wah nuh fi call Skinny? Why? Wonder if a right thing mi a do, yuh know, cause cyaan just show up so. Mi and Skinny a good cousin and ting, but haffi. Skinny! Skinny! Fi true true! Skinny! Oh, man. A who dat? Hey, bwoy, Tyrone, a weh yuh a gwaan wid? A weh yuh a run weh go, man? Come here, mi waan show yuh a link. Weh yuh a gwaan? A weh yuh a run weh go, man? Yuh see? A weh yuh a go wid suitcase? Deh yah, man, Skinny. Wah dat deh? Bull and Magnum. So, a beach yuh a go. Yuh nuh easy, yuh know. Mi cyaan go a beach today, man. Mi and wifey haffi motion, yuh know. Deal wid some likkle ting. Skinny, mi a beg yuh a favor. Please, mi a beg yuh. A first mi a see dem combination, yuh know, bull and Yuh nuh Jamaican, man. Yuh nuh Jamaican. Watch ya. Let mi tell yuh, alright. Product of Jamaica. Yuh see it, Mark? Product of Jamaica. Look. Product of Jamaica. If yuh nuh Jamaican and yuh nuh know bout Magnum tonic wine and bulla, a di right nutritious stuff fi true. Worse when yuh live wid woman, back strong like a lion stuff fi true true. So weh yuh deh gwaan wid? Mi deh yah though, so mi come give yuh a link. See it, man. Mi cyaan go a beach today, cause mi and wifey a motion today inna whole day. Mi beg yuh a favor. Wah dat? Can put mi up. Mi nuh hear yuh seh. Can put mi up. A joke yuh a mek, man. Cut mi, yuh cousin, yuh cyaan do mi so, yuh know, man. But wah happen to di music video? Eh? Wah happen to di music video money? Mi know how yuh gwaan, eh? Know how yuh gwaan. Come, nuh matter judge mi, man. That's why mi build a house fi myself and my family. Mi did a tell yuh, mi been a tell yuh, a nuh good style fi go live wid woman dem weh put yuh out just like dat. It evidently. Wah happen to equipment dem? Cause mi know seh a put she put yuh out, yuh know. Mi know seh a put she put yuh out. So wah happen to equipment dem? How a just di suitcase and put up so fi true? Oh, unu just separate? Yeah, so, something like dat, something like dat. Oh, so unu a go back? Den nuh gwaan back, man. No, no, we cyaan go back now. We cyaan. Please. Mi a yuh cousin, yuh know. Yo. A so we live, yuh know. So. So. Dat one yah hard fi swallow. Yeah, yeah, respect mi, G. Dat one yah hard fi swallow, bredda. Mi know seh mi a yuh cousin, but my youth. Hold on, hold on, hold on, hold on. Yo. Yuh a focus pon di wrong ting. Go and hold him. Yuh know wah we deh yah now? Yuh know how Pinky tan already. And yuh a go come pop up a my place and a to show up mi and seh, "Skinny, fi true true." Yuh know seh, bwoy, mi a come spend a one day so fi true true true. And sitten, yuh a pop up now seh mi fi put yuh up, mi G. One day, nothing wrong wid a one day, bro, but mi still haffi talk to Pinky. Cyaan just carry people inna a place so fi true, and mi nuh update her, bro. Watch, di reason why mi never show it up. Ah, mi phone mash up. Eh? So hold on, a nuh yuh buy yuh phone? A mi buy mi phone, but di phone mash up. Fi yuh woman nuh easy fi true true, yuh know. Yo, she fi go a war, man, mi a tell yuh. Cause fi yuh woman love. So him buss up yuh mouth so fi true true. A seh, mi cyaan bother wid yuh fast, man. But yuh come talk bout woman buss up fi mi mouth. Shh, tek time talk, yuh know, Pinky tan already. A seh Pinky run yuh head. No, no, yuh haffi have respect fi yuh woman, but yuh nuh easy. And that's why yuh get put out. A haffi that's why yuh get put out. Mi a tell yuh, yuh haffi have respect fi yuh woman. Yuh cyaan just, mi nuh waan talk too loud, cause him too big up him chest and feel like, yuh know, when him hear dem ting yah, yuh know. Mi tell yuh, Pinky a run yuh head, yuh know. Yuh. No. Yuh. And yuh go on, yuh see yuh. Yuh. Run who fight? Yuh see yuh. Mi run tings, mi father, man. Yuh know yuh style, but see dem style, mi keep, bredda, yuh a put mi under pressure now. Mi haffi go chat to Pinky, dawg. Yuh mek mi sleep a road. And look how di night dem cold and so. Yo, mi nuh know yuh nuh, dawg, but yuh a put mi inna one spot now, my youth. No, mi a yuh cousin, dawg, but my woman, bredda, is a hard pill fi swallow right now. Mi a tell yuh. Yuh nuh haffi, just chew, yuh nuh haffi swallow it, chew it, just. Fi true, true. Mi a chat to him, man, inna di house. Yuh can talk to him now, no. So, a wah gwaan? Eh? A wah gwaan? A some likkle foolish ting go down, man, yes. Dat wid dem man yuh look. A bet seh a some gyal business. Mi tell yuh seh yuh haffi easy wid di gyal business, because yuh cyaan just feel like seh every woman a road fi deh wid it. Mi show yuh a ting. Mi show yuh a ting. Yuh see from mi and Pinky deh? Mi a bout five gyal alone mi deh wid a road. Mi keep it minimal. Mi cyaan do it too much. Yuh see mi? And yuh see all Shorty Cam? So fi true, true, yuh see from wi do so wid Shorty Cam, mi just rest it deh so, bro. Cause mi see seh woman a wicked, bro. And woman style different, bro. Yuh see it? So mi just hold mi own, mi father. Mi a tell yuh. Yuh nuh see a wah wi haffi do? A fake US wi haffi. Shh, shh, shh. A fake US wi haffi give gyal so fi true, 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 fi go so boom, bam, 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 bam. Pretty good, no, man. But yuh shoulda hold out it, dawg. Yuh cyaan, as a gyal is a road, mi friend, dem ting yah nuh fi a reach yuh. Dem ting yah nuh fi a reach yuh fi true, true, true. Mi a chat to Pinky. Chat to him, cause if a did yuh, mi da help out yuh same way, yuh know. Mi know yuh style, man. Mi a cousin, man. Far wi a come from, man. A talk bout. A matter of fact, come tek back a combination, yeah, man. Skinny, how dis look like water? No, man, a nuh water, bro. A Magnum, man. Watch yah now. A mi six Magnum fi di day, man. Yuh look weak. Magnum and Bulla chop, man. Yuh haffi try it, man. Try it, man. Yuh look weak, man. Yuh look weak. Try it, man. Bulla and Magnum tough, man. Mi a tell yuh. Yeah, man, just tek one cork, it nuh too much. One cork yuh fi tek. So one cork yuh a gi mi? Yeah, one. I tek two cork then. Two? Mi nuh want no cork, Skinny. Yo, nuh badda done it, dawg. Nuh done it. My youth, yuh so greedy, youth. Yuh fi dash yuh dirty style from yuh youth, yuh have it. Nuh done it, my youth. Nuh done it. Go on, go talk to Pinky. Mi a chat to Pinky and mek Pinky know wah a gwaan. Go on, go on. Yo, nuh done it, dawg. Nuh done mi ting, yuh know, bredda. No, man. Man greedy, yuh see, man. Everything up. Wah gwaan, bwoy? Booga, booga, booga. Booga, booga, booga. Booga, booga, booga. Wow, mi give father high five. Fi true, true. Wah yuh name? Fi true, true. Wah happen? Tell mi now. Or yuh go outside? Eh? Yeah, go outside. Outside? Mm-hmm. Somebody nuh call yuh go outside. Light. Why? Babe, listen, mi nuh want yuh think too rational, yuh know. Mi nuh want yuh overthink or underthink and nuh understand di point weh mi a try bring across, yuh know. Mm-hmm. Yuh understand wah mi mean? Mm-hmm. Mi cousin. Which one? Which one yuh cousin? Mi cousin Tyrone. Mi auntie son. A wah happen to him? A long time mi nuh hear from him. Yuh know seh between mi and yuh fi true true him out a door. A wah happen to him? No, nuh do him, man. Him alright, him good, him good fi true. But watch yah now. So breeze blow him over here now? And a too breeze blow him over here. How? Like a storm, hurricane. Mi see him wid suitcase out deh. Wah him a do, sell clothes? Why? A nuh sell him a sell clothes, yuh know. If a sell him did a sell clothes, it wouldn't so bad. Oh God, mi feel alright. Can't pass. Yuh mek mi, him woman put him out. After how Tyrone gwaan and him woman put him out. So which part him a go now? A nuh here. A nuh in here. Be a dat mi a try tell yuh, be. Yuh know seh yuh nuh understand weh mi a seh. Mi tell yuh from start seh mi nuh want yuh overthink or mi nuh want yuh react. Mi know yuh stay, yuh know. But memba seh a mi first cousin, mi cyaan do dat to him. From inna a blood, so mi a go overthink. So now mi a mi blood cousin, mi first cousin. So why him never call yuh before? Him phone mash up. So who mash up dat di phone, yuh know? No, a him woman mash up it. I wonder if him name is thing yuh get di song for seh gyal a run him head. So dem a gyal, dem a gyal a run him head. But him a nuh gangster, so a cyaan him. What, what? Oh. But him a gangster to mi. But just give, if I want few day. So dat yuh a try fi tell mi seh yuh waan stay wid wi? No, wid wi. Inna di house. Him nah go stay wid wi. Yuh mek it sound like him a sleep inna di same house and same bed. No. A same house, so wid us. Right, but Nuh mek it sound so. Mi nuh like dem how it sound. It sound like, yuh shoulda call mi before so we can prepare. Yes, babe, mi understand, but understand nuh, babe. And just understand nuh seh circumstances. Him phone mash up. She mash up him phone fi true. Alright, so like how mi have one likkle bwoy. Alright, so mi a just mek yuh know seh one night. One night. One night. Yuh must can mek a link fi go somewhere else. One night. Yuh can use yuh phone and call whoever yuh want to call. Mi a chat to him, babe. One night. Mi a chat to him. Dat ting pon mi so. One day go lead to one week. One week lead to one month. One month lead to one year. I hope a nuh seh work out, just trouble a go in here. Mi know we haffi give and take, but still, we haffi use practical wisdom. If one run baby himself. Mi seh, mi seh, mi can't go in there now. Yo, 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 yo. Easy nuh, man, easy nuh, man. Relax, man. Yuh too jumpy, man. Relax nuh, relax. Yuh nuh did deh so, yuh nuh hear everything? Mi nuh hear nothing, nothing. Relax, man, relax. Moms a seh, one day. Yuh fi glad. Yeah. Enough time fi yuh find somewhere else go. One day, Skinny. Yuh couldn't agree. Siddung, siddung, siddung weh yuh deh and nuh bother get too high. Yuh couldn't agree fi one month. Yuh hear dat? Live inna house wid who fi which one month? Listen, man. One day, yuh see, one day, listen up. Relax, man. Di one day, enough time fi yuh find somewhere. What happen to music video money dem? Yuh nah do big music video. No, yuh mi see and Tentic dem and Skeng dem and whole a artist dem mi see. Him money mash up, man. Him money mash up. Yuh see it? A dat wi do now. When unu get unu money, yo. When unu work unu money, unu nah put unu money to use. Mi tell yuh seh fi easy wid di woman ting. Everywhere, every woman skirt tail yuh waan lift up. Yuh fi relax, bro. So a man mi fi run down? Yuh see it, yuh see it. A man mi fi run down? Mi nuh seh fi run down, man. Dat nuh inna my blood, bro. Yuh see, it nuh inna fi mi neither. Yo, yuh fi just glad seh a one day yuh get, cause yuh know Pinky stay already. Mi a go work wid di man, yeah. Yuh know she stay already. So just, yuh haffi just hold it, dawg. Tomorrow yuh just know seh yuh haffi go find somewhere. Mi nuh know how it a work out fi yuh, but yuh cyaan get too comfortable. Cause yuh know Pinky stay already and mi nuh waan mi and Pinky have nothing, bro. Mi and her just a fix things, cause mi done see how di woman ting, di bagga bagga woman ting a road stay, and mi nuh deh pon dat. Mi waan fi do di right ting. Mi waan fi live my life di right way. One woman, one life, one aim, one destiny. Dat mi a talk bout. So, yuh haffi just know seh one day weh yuh get, mek use a it. Yuh hear mi seh? One day, Skinny. Respect dat still. Mi work wid it, mi work wid it. Why? Alright, that's soon ready. Yuh excited, eh? A wah happen? A likkle one night yuh glad fah? A likkle one night yuh glad fah? Yeah, man, mi grateful fi dat still. Hope yuh behave yuhself. Tek time wid it, yuh know. A true mi have a son, why mi give yuh one night. One night good, man, one night good. One night. Shh, shh, shh. Fi mi and him time now. Alright. How yuh hear bout our? Eh? Yeah, man. Smell like pot a bubble. A nuh so in here run. A nuh so in here run. Weh yuh go? Yuh lef something round deh? Smell like pork a cook. We nuh eat pork in here. Yeah, we don't eat pork in here. Let mi tell yuh something now. Yuh a go borrow Skinny phone. Yeah, yuh a man. But yuh a go borrow Skinny phone and yuh a go mek yuh links. Call who yuh fi call, arrange who yuh a go stay wid, cause one night mi seh, and a one night mi mean. Just. Shh, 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 shh. Mi already talk, so mi waan lay out di grounds to him from now. Cause mi nuh waan him get too comfortable like him live in here so. Cause yuh know mi like my space already. Yuh get dat? One night. So, mi a go show yuh which part yuh a go stay. Yeah. And give some likkle things to use fi tonight. Tonight. Yes. Yeah, and then? Not your turn. When mi seh yuh can chip in, yuh chip in. Yuh get mi? Yeah. Shh. Don't get excited when mi send yuh out. Don't get too excited. Friday, man. Relax, 'cause man, I just Relax before mi throw yuh out. Which room? Oh, the back room. Mi seh it's not. Yuh will see. I in your wall with it, so yuh will see. Yeah, come. Yeah, yuh have to put mi down. Relax yuhself, man. Weh yuh seh? Eh? Weh yuh seh? No, mi a seh, him good, man. Him good being, man. So this is the room that you'll be staying tonight. You hear me? Music blast! Music forbidden, not in here. No, man, no music, man. Music a fi holidays like Christmas. Up in a Catholic church. Catholic? No music. No music. Go on. Make yourself comfortable in yourself for tonight and clear your head. And start fresh tomorrow. Yes. Sleep on that bed, right? Is it comfortable? Yeah. Yo, yo, yo. And a bounce about. Yuh see why mi tell yuh one night? Yuh see why mi tell yuh one night? Action. Yuh see why mi tell yuh one night? A unu blow unu chances, yuh know. One night. Yuh see how yuh behave? If a did some people, dem humble dem likkle self, so that dem can get two night or more. But you, yuh just boomy so. Cut. Yuh waan go. And action. Just relax, man. Yuh come, yuh waan go inna kitchen, yuh come jump out. No, because yuh and Skinny a cousin, yuh go come and Skinny run things and mi run things. People like unu give people bad name. Relax, man. Yuh know, she seh a she run things, no you. Excuse. I see it kill mi stomach, pussy. Go on. Shh. Yuh can go along, but yuh. Come, man. Go like back. And nobody have yuh thing dem dash dash about all the place and sitting. Yo, watch out. The bathroom weh deh over there, so to the left, soap, toothpaste, toothbrush, or anything, 'cause it look like yuh nuh walk with nothing much but yuh clothes. No, no, mi have mi things dem, man. Nuh worry yuhself, but thanks, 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 okay, thanks. Hey, hey, yo, weh mom seh? Yo, listen. Make sure seh yuh read before yuh go to bed and read after yuh wake. Zeen? That is it fi Cho Cho. No. Welcome to the Catholic house. No music. Mi haffi read. A joke mi a mek, my youth. Yeah, yuh waan see mi a read Bible yet? Yo, yo. Watch out, just abide by mom's rule, bro. And make sure seh yuh lock yuh window before yuh go sleep. What happen? Because sometimes rain fall and blow this side and yuh nuh waan inna yuh sleep and feel wet. I have wet dream. Fi true, true, but Watch out, watch out. Yeah. Yes, this is a Pinky rule ahead. But a the foolishness, man. Yuh see yuh? Go on, go on. Yuh see yuh? Go on. Go on, man. Gyal idiot, go on. I will get put out. What a bombshell. Gyal idiot. One night. 3 months mi a turn around. Mi go tired a mi. Skinny, food nuh ready yet. I don't know. Mi seh, the other day one likkle piece a thing did happen. Yeah, girl, mi a tell yuh seh, a when mi walk off, mi find out seh the money fake. Mi seh, a call him and dip up under dem, yuh see, girl. Yeah, a mi fi tell yuh. Mi seh mi haffi call the dirty bwoy and dip up under him. 'Cause bwoy a go like a seh him can style mi. One mind seh, girl, just check the freaking money. Just check the money nuh. Girl, mi seh nuh check him money. It fake. Yeah. Alright then. Alright, look how more mi see mi a talk, yeah? Bye. B. B, yuh know mi a go link one a mi dog up pon the road though. What yuh mean by yuh a go link dog? Yuh and dog start par now? Yuh always mek some likkle talk, yuh know. Mi a go link mi bredrin up pon the road. Which one a yuh bredrin that? Bredrin weh mi and him go a school. Okay. Eh. So yes, what yuh a seh now? Mi seh mi a go link him and wi a go deal wid one thing and mi a forward back bout inna the night. Bout inna which night? Inna the night, as in so unu man stay. So, yuh see unu? A so unu man stay, yuh know. Every time unu get one good, decent woman, unu always waan run up and down pan road and go look whore and something, something. So hold on deh. Other day, Valentine's Day, big, big Valentine's Day. When mi fi deh a yard. Yeah. Yuh gone bout yuh business. And yuh not even tell mi from early seh yuh a go mek a move. Now mi seh Then now mi mother call mi and tell mi seh mi fi come spend Valentine's Day wid him, and mi tell yuh seh mi did a go. Yuh nuh memba seh mi tell yuh seh mi did a go? Mi mek sure cook di food, yuh know, and lef di food pan it. So yuh notice seh when mi a leave di house, mi mek sure tell yuh seh di food deh pan di stove. Food. A nuh food mi want, a yuh mi want. A mi yuh want, so when mi did come back, yuh never have mi. Yuh need fi spend more time wid mi, and mi a tell yuh seh right now, mi a go link mi bredrin, and yuh a gwaan, gwaan like seh, what, yuh nuh waan mi go link mi bredrin? Mi nuh tell yuh seh yuh cyaan go link yuh bredrin, but if yuh a go link yuh bredrin, a too, a we a go link him. Yuh nuh easy, yuh know. Well, yuh can forward still, cause mi did waan yuh forward, yuh know, but from what day mi see yuh a move away like yuh nuh waan show man no love. Well, since yuh a go link yuh dog, yuh know, a yuh bredrin as yuh seh, yuh know, cause mi didn't even know when yuh start link dog, but a yuh bredrin yuh seh yuh a go link, mi a forward. Yeah, man. Can forward, man. Nuh have a problem. Alright, mi a go change mi slippers and forward right now too, yuh know, cause it a we a go link yuh bredrin weh yuh seh yuh a go link. Yuh understand? Come like a some watching thing yuh deh pon, yuh know. A dat mi deh pon, a mi name Peeping Tom too. Yuh ready? Alright, gwaan go change and forward. Mi a go and build a settle forward, yeah? Alright. Yeah. Dem a woman, yeah. Yuh waan watch, watch mi every day and mi nah watch yuh. Yo, Buddha man! Buddha man! Yo, Buddha man! Buddha man! Listen some music or something. Sleep, yuh deh a sleep, man. Yeah, man. How we rolling? A gwaan. Yeah, dude. What a surprise, mi father. Shot, though. True, man, mi father, man. A long time mi nuh see yuh, mi father. True, man. Mi deh yah, man. Yuh all grow likkle longer, mi father, man. Yuh hear? Hey, yuh still have di style a rolling, yuh hear? Yeah. Fi true, true, mi father. Real, man. A so yuh set, man. Fi true, man. Deh yah, man. So yuh a gwaan wid mi father, man. Mi deh yah, man. How unu look so? Big surprise, man. Like unu know each other. Oh, how she? Deh, man. Yeah, nice to meet you. What's your name? Shorty Cam. Shorty Cam, blessings, man, yuh know. Nice beehive, man, fi true, man. Yeah, yuh look like yuh know her, man. Mi, no, sir, mi nuh know her, man. So yuh know seh she nice. Mi just a know her, yuh know. Yeah, yuh see, like, easy, yuh know. I have from school, yuh know, fi yuh bwoy full a lyrics, yuh know. I can bet seh a bare lyrics him use and catch up. Yeah, gwaan, man. Yeah. Yeah, man, a nice, nice piece a beehive, man, mi father, man, yuh know. Yeah. When yuh get married too, and invite mi to yuh wedding. No, mi just a know her. True. We a married, man. True. True, man. Yeah. True, true. Time right. Yeah? Yeah, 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 man. Fi real, man. Yeah, man, a good G, man. And dem man a go way back from school days, yuh know. Yeah, man. So, yeah, di youth a look out fi mi, man. Nuff head mi buss fi him fi true, true, yuh know. Yeah, yeah, man. Cause through him short, dem always gwaan like dem waan tek disadvantage a him, yuh know. But from dem earlier days, mi a grow beard, man, and mi brawling, man, fi true, true, man. Mi haffi conk up bwoy fi him, man. Roots up fi true, true. Yeah, man. Dem man a di most girl inna class. A be a joke dem, man, a give her school days, she nuh know dem ting deh. For real, man. She a mek she know mi long time, man. Welcome, welcome to yuh family. Yes. Welcome to yuh family. Big family, yuh know, yeah. Mi a tell yuh, big family. Yuh nuh know her? No, sir. No, she nuh di Miss Master daughter, man. Hold on deh. How dat seh? Yeah. A joke yuh a mek to mi. Yeah, man, look a short one deh for a longer time. A yeah, Miss Storm daughter. Master. Yuh know Miss Storm, Master Storm. Yeah, so yuh know mi father? Yeah, dem nuh know yuh, pa, man. Mi know yuh from when yuh a likkle girl, so fi true, true. Alright. Yeah, man, but true dem used to have it inna house. Memba seh did a Christian. She a Christian. Hey, boy, yuh nuh easy, yuh know. A how yuh pull her out fi true, true? Yo. Yeah. Style, man. Style. She know. Mi a tell yuh, yuh skill though, 'cause Christian heart. Yeah, mi father, yeah, fi true, mi soon link up. Yeah, mi dog, man, yuh know. Chill like that, man. See it, boy, boy, mi a tell yuh. Look like Christian, man. Belly skin and dem ting deh. She put on all weight and run so. Yeah, man, yuh nuh see how yeah. Match. Yeah, no. Well, I know the time good dem seh unu look matching, man. Yeah, man. Yeah, man. Well, I see him. I watch out, I see him height, yuh know. Yuh know seh I see him when I put you. Eh? Yeah, go on, man. Go on, man. It's a good look, man. Mom's in there still, yuh know, yuh know. Yeah. Yeah, man. I be in there. Moms! She asleep now. She asleep. Wake up, yeah, man. So yuh see, I cut her now, but I look a bit mi link, man. Mi nah cut it, man. Oh, yuh nah cut it? Go and build fi it. Oh, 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 oh. Mi think I cut it, I cut. But mi did want, mi have a ting fi deal with still, and mi did want go up on the road still fi deal, yuh see it? But, yeah, man, so yuh can't too stay too long, yuh know. 'Cause mi nah too deh at all and ting, yuh see it, so, yuh know. But yuh should mek mi know wah a gwaan, man. Mi nah fi mek yuh know wah a gwaan. Yuh know seh yuh a bredrin from school days. True, man. One next time yuh link up, man. Yeah, man. Link up again, yuh see it? No, but not today, yuh see it? Let nice meet, yeah. Yeah, man. Mi a go up on the road, man. One a the next time, the man, we link up. Because, man, yuh know. Yo, mi a go and build so till yuh forward, man. Until Moms wake up. 'Cause different day, a long time mi nuh see Moms, yuh know. Nah tek long, man. Nah tek long. Yo, mi build so till yuh forward, man. Yeah, man, mi link, man. Can't too tarry. Mi plan fi this, man, yuh know. So, when mi forward back, man, tomorrow, yuh coulda link up tomorrow, yuh know. Yo, mi a go and build, man. Mi a go and block so till yuh forward. 'Cause mi waan heal up Moms still, a long time mi nuh too see her. Wah wrong wid yuh? Nuh hear man seh look more if yuh come back. Yuh nuh hear? Easy, come man, man. Come and mek we go until later yuh come back. Easy, man. Later yuh come back. Memba seh mi have something down a house fi do, yuh know. So why yuh come wid mi then if, why yuh forward if yuh know yuh have something fi do? Mi a build. Yo, mi a go and build till yuh forward. But di man seh we fi gwaan till him woman wake up. Yeah, man, we link, man, yuh know. We link, man. Oh, a gwaan, Moms. See yuh woman a wake up deh. Yuh a talk bout. All the boys wake me up, yuh know. Eh, so yuh a deh. A rolling dice, man, just pass through, man, and, yuh know, talking wake me up, man. Hush, mi never ready fi wake yet, yuh know. Hush, sorry, man. Sorry, sorry, sorry. Just seh hi to Rolling, man. We a deh up on the road and sit, man. Yeah, nuh good. Yeah, man. I'm just a pass through. Yeah, man, 'cause mi a seh a long time mi nuh see mi schoolmate, so mi a come give him a one hail, see him. Yes, a pass him a pass through, yuh know. Oh, so yuh want something fi drink? Look water. Water? Yeah, man, just some water. Boring water. No, man, just give mi some. So the company give mi look rum. No, man, him a come, him a come in, man, him a go, man, him a go, be enough, enough forward, man, a cut dem off. Yeah, long time friend in there already. When dem company inside. Come in, man. Forward, man. We a go sit down and hold a reason with man. So we couldn't come back later, come on, Eric. So yeah, mi a seh, no, man, a yuh seh yuh waan forward wid mi, yuh know, so forward. Mi a wonder if mi mind a fool mi or what. 'Cause yuh waan stay, she nuh waan stay, and yuh nuh look like yuh nuh waan to nuh stay. No, come on, man. Real, man. Yeah, Rolling. What yuh mean, man? Yeah, mean, my G, man. What yuh mean? Mi like how unu elevate, man. Yeah, man. A normal pre mi father, man. Yuh know, style, man. Sit down, man. Real, man. Oh, this one want again. Water fi yuh. Yeah, man. So water fi yuh too. So yuh a gwaan wid dat like a long time, one a dem, man. Yuh know seh mi and her deh about 3 year now, though. True, man, a long time dat, man. Real, long, long enough. Mi a pray seh if everything work out right, mi a go marry. Nuh fi get married. Yeah, man, a dat I pray fi true, true, man. Once unu get married, sign and seal. Mi a tell yuh fi true, true, man. Real, man. Yeah, man, alright way, man. Mi waan give her Rolling Dice Junior, yuh know. Yeah? Yeah, it's up fi true. Hey, the style like bad still, yuh know. Yeah, man, the style. Hey, B, mi a tell yuh seh one at a time. A artist, yuh know, B. So we see the water. B, yuh know seh artist. Oh. Rolling, man. Weh song weh yuh always a sing dem? Weh it go, Wine, yuh waan seh wine? Yeah, dat deh song deh fi true, true. Wine if yuh wine and turn and twist. Don't pan this girl firm and thick. Wiggle up yuh likkle body like worm and this. Bring out di sitten, girl, 'cause a your man. Yeah? But nuh true, yeah? Mi a tell her fi true, true, man. Yeah, man. Yeah, man. Things so boss. Yeah, man. Yuh just want a link, yuh know. Real link, yeah. So what's new? Yuh know seh deh is a album mi a work pon. Yuh know, mi a work pon one likkle album, man, and waan see wah gwaan fi career. Oh. Mi nuh put yuh. But dem two yuh know each other? Yuh know seh dat mi a wonder from earlier. 'Cause dem a move away, nuh true? Mi mind a tell mi something, but mi nuh know if mi mind a play prank. But mi see dem a eyes. One eyes on one another, so what? What eyes on there? Skinny, nuh true? What mi fi time now, Skinny? So, oh no. Weh yuh a talk bout, babe? Like, oh, what, yuh like him? Guilty look on face. Yeah, move away, yuh be. One likkle guilty look. I know mi nuh understand what yuh talk about. But more, no, if a mi wrong. Mi know her, yuh know. Or she. Mi know her. Yuh know her? Yeah, memba seh a fi her, di Christian girl, man. Yuh nuh memba when wi a youth, man? But mi nuh memba him. Yeah. Mi know her. A be a di a Christian, yuh know. Stick up. Hey, dem girl a nuh touch road fi true, true. Mi a tell yuh. No joke fi true, B, man. Mi a tell yuh. Stick up in, yuh see. It's when unu just come, unu wake mi up. And mi seh, it hard fi mi sleep, 'cause mi seh, which voice at outside? And mi hear yuh ask him if him know her. And weh him seh? Seh him nuh know her. So who yuh tell mi seh know her? Be a misunderstand. No, mi nuh know her. A remind mi, remind mi. Remember seh yuh tell him seh mi father, bout mi father, and mi a seh. Dat a from wi a pickney days, so yuh nuh must memba dat. No, mi nuh memba her. No, mi memba dat. No, mi memba a Christian girl. Mi memba a Christian girl, but mi nuh know her since she get so big. A first mi a see her from she get so big fi true, true. Mi proud a yuh, yuh know. Yeah, 'cause decent girl, man. Dem girl a nuh lef house, B. I used to call her house rat. House ratty. House ratty. Yeah, mi seh nickname dem used to call mi. Fi true, true, man. Every time mi go out pon di road, dem a house rat, house rat, house rat. Yeah, mi nuh know her like dat. Hey, come on, man. Wah nuh wrong wid di name, di house rat? Well, just a mistake. Just a, no, mi nuh like it bag attention and, yuh know dem way deh? Yeah. And true mi father dem strict too and, yuh understand? So mi haffi just stay in, 'cause mi haffi obey dem, yuh know. So mi haffi just stay inna house. Mi know seh something inna something just a look like, mi know seh unu know each other. No, mi nuh remember him because it has been so long. So how would I remember him? But him seh him know yuh. But if him know Bro, mi a tell yuh seh a from dem long time deh, man. Yeah, yeah. A from dem long time deh, man, like mi. Actually, di reason why mek yuh see mi, maybe dem look so, and mi too, mi tell yuh seh mi did waan go down. Yuh did waan go down, so wah yuh follow mi for? No, true, mi a come look if a gyal yah deh a come or what, that's why mi really come. 'Cause yuh ask mi seh if mi a peep into her or mi love watch her out. So mi come mek sure look, so a tell mi, a tell her seh mi did a waan go back down, yuh understand? So him a give yuh trouble? It look so, 'cause him tell mi seh him a come link him dog or him bredrin. So mi ask him seh, "Which dog dat?" And him cyaan tell yuh. So him a seh up a him bredrin know him schoolmate or what. And yuh nuh know of dat person. But mi nuh know him friend. So hold on deh now. When yuh a go link yuh friend or yuh mother, as yuh seh? But mi a tell yuh seh mi waan follow yuh. No, but mi nuh know dis a friend. Yuh know my mother. But yuh know my mother. Yuh see, yuh a go stay up yah so till mi ready fi go down. And yuh seh yuh waan follow mi. But mi waan go down go cook, B, till yuh come. Go down go cook. Eh, so all of a sudden yuh waan go down. And wi deh yah. Yuh tell mi seh yuh waan forward. It come like a di good Lord talk to mi, 'cause mi cook one big pot a food and mi a seh all a Wednesday it go finish, so unu can get district care home and everything. Alright, so yuh can eat some a mi food. Mi kinda alright still, so yuh can. So yuh nuh haffi fret seh yuh haffi go down go cook, relax, man. Yeah, 'cause just one plate a food dat, so yuh nuh go do nothing. Yuh can go use di bathroom. Unu waan wi play two game? Where's the bathroom, miss? Can I borrow your bathroom a minute? Sure. Straight ahead, just get up and turn straight. Okay. May I come here, babe? Yeah, man. Alright. Bwoy, man, Skinny a act suspicious. Mi nuh know, but mi good feeling never fail mi. A dat mi a seh to yuh, yuh know. Dem a move away, cause a mi ask dem if dem know each other, yuh know. Skinny. Wah mi a go do? Wah mi a go do, Skinny? Yuh idiot. Weh yuh a do a mi yard? I don't never know so I sleep again. Yuh love people yard too much, man. I don't know mi a again, man. Tell di man. Bout seh mi a go on di wedding and mi tell di man seh mi ready. See how woman up deh a come talk bout seh, and mi tell di man seh don't come mi yard. Yuh man a come tell seh don't come mi yard, come cook. Yuh man a come tell mi bout seh him cook food, mi can't come. More come mi yard. Control di situation and tell How di hell mi a go do dat? So nuh fi yuh man, a yuh fi run in. But mi a tell yuh, di man a fi yuh man deh, dem a suspect something. Yuh blind? Yuh nuh see di two a dem a suspect something? Yuh nuh see wah mi a go do now? Just keep yuh damn mouth shut. But mi haffi shut mi mouth, mi haffi go shut mi mouth. Dem can't, choke yuh. Dem can't find out nothing, yuh know. Just keep yuh mouth shut. Wonder if yuh judge a man fully. Mi nuh know still, but dem look away, dem look guilty. So inna some kind way we can just have di same views. Cause yuh couldn't see wah mi a see same time. If something never did deh. A true, man. Anyway, anything weh inna dark shall come out in di light. Yeah? Yeah, man, yuh haffi come out inna di light. Hello. Weh yuh a deh? Dem think mi born tomorrow, yuh know. Dem think mi born tomorrow. Watch how dem fool. She first ask fi go bathroom. And di one Skinny mek sure run go in deh first. Mi and dem. Mi and dem. And yuh shouldn't even come in here to know dem a find it suspicious. Mi tell yuh, mi know seh dem did deh. Mi just a come, come. So, what if dem find out seh mi and yuh grind? Jesus Christ. But di one time dem wi gi mi, mi want it more than one time, yuh know. Sorry fi di fake US, but, yuh know, I want it nice. Yuh want a fake US something deh? A so it go, man. Cause yuh name one. And a so it fi go. Yuh name one. A so it fi go. True, mi nuh buck yuh up yet. True, mi nuh buck yuh up yet. Seh yuh nuh buck mi up now. Come, come buss a quickie. No. Come buss a quickie. No. How fi buss quickie anyway? Mi haffi go back out deh now. Yuh nuh understand, yuh know, mi haffi go back out. Squeeze it so. Mi seh mi haffi go back out. Mi seh mi haffi go back out. Rather fi true, true. Come. Mi seh mi haffi go back out deh. Just go on, man, go. Go hurry up before dem suspect. Chop yuh heart out, yuh know. One, no, one. Just one more, one. Alright. Alright, flush it down. How yuh bathroom never did a work? Yeah, it a work, yuh know. Mi wonder what happen in deh, tek so long fi come out. True, di toilet set up a way, mi a wonder which part it flush from. Mi never realize seh up a di top mi fi press, man. Oh. Yeah. I know yuh alone have a problem deh. So weh fi mi man gone? Outside. Okay, so yuh nuh call mi tell mi seh him a go outside deh? Mi hear him phone ring and him go outside, so maybe him still a talk. Okay. Yuh see, yuh did Christian? Yes, him a Christian man. Yo, look how mi show so far. There. Yeah, man. Okay. So yuh never tell mi yuh lovely name. Mi nuh know yuh name. Pinky, yuh know. Okay. Pinky. Yuh know seh a Shortycon mi name, right? Mi just a learn dat. Yeah, Shortycon mi name, man. So it was very nice to meet you and everything, Miss Pinky. Yuh have a lovely husband, though. So how much kids yuh have? How yuh know seh him lovely? I'm just saying because he look like a gentleman, so I was just saying. So how long now since yuh married? How much kids yuh have? Yuh know seh 17 years now wi a talk. For real? Mm-hmm. And 5 years now since wi married. 17 years? Mm-hmm. From wi a deh wid mi. Eh. And mi a one deh a fi mi yard and him did even want proposal. Every day a only get up. Mi waan married, mi waan married, mi waan married. When him talk bout it, it will happen. It will happen. Still a wait. How much years now? Mi still deh deh wait. How much years so? About 5 years now since when him deh. Oh God, den yuh hear mi seh how long we a talk? 17 years. And how much years now since we married? 5 years. Okay, wait, man. So, I wonder weh di one deh out a do so long a do. Mi seh, a good as all woman him out deh a talk to pon phone, yuh know, Pinky. Could be. Yuh know seh man a one wicked something dem God create pon earth yah. Man wicked, yuh know. Nuh tell mi bout it. Mi can bet yuh seh a one gyal him out deh a chat to pon di phone dem. Bet yuh. Di amount a chance weh mi give fi mi one. If mi did love him, mi woulda gone already. Mi a tell yuh, bwoy. Wonder weh him deh now. Oh. Watch yuh, see mi a, see mi a too. See mi a, watch him. Chat to mi, yuh know, chat mi. Go live long. A wah yuh did out deh so pon phone? A call mi a man, wah yuh did out deh so pon phone? And mi bredrin shut out a work. So long yuh bredrin out deh so a talk pon phone? It's a house him want mi fi build. Fi true, true, a place so tense. Weh unu deh gwaan wid fi true, true? Think so. Gwaan be. So yuh seh Rolling, one a dem next time deh again fi true, true, mi father? Mi just a go and build man and kill some time. Oh. So from day mi father a tell mi bout dis. Oh, yuh nuh want mi come a yuh yard? I seh no. Yuh nuh want mi come a yuh yard, yuh can tell mi, man. A true sleep deh pon mi, man, I waan sleep, man. Yuh know seh from when daylight a dim dim a give problem, so fi true, true, mi haffi go sort out. A thiefing light yuh deh pon? No, sir. Mi nuh do dem sitten deh, man. Yuh know seh more him talk and more him give himself. Watch it. Mi gone again. Yo, yuh need, yuh really need to fix yuh light. A JPS from when? I know we alone a complain bout it. Dat look like a thiefing light, man. Dat come like when light out fi go. A thiefing light, man. Electric light, yeah. Get short something, man. Maybe corrose. Maybe a corrose, it corrose. A so Digicel, a so JPS a move from when? So a straight light yuh nuh run pon? Yeah. And it a dim so. Oh, no, that. So a thiefing light. Yuh know seh mi haffi tek bad things mek joke. Ask, go and go ask. No, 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 no. Go and go ask yuh neighbor. Go and go ask yuh neighbor. So yuh nuh have no fridge, yuh nuh have no fridge. Plug out di fridge or something before yuh things dem mash up. Yuh too rude. Look here, two fridge. Look pon mi fridge one deh so. And see one here so. So yuh mean if mi nuh have no fridge? Plug dem out. Look here, a run fridge pon thiefing light. A nuh thiefing light, a just di wire dem, bro, weh mi need. Mi seh a JPS, check out la, mi seh, ask mi neighbor dem. A dem a Yeah, look here. Dem things yah wi mash up people things, yuh hear? Dem, di way di light a in and out, wi mash up unu things. Dat a true. And JPS nah buy back unu. Yo, this is A nuh thiefing light, man. Skinny have all this time, man, yuh know. But mek it look like seh a nuh thief, it thief light. Di woman is just like him too. Jaja. Mi nuh do it, 'cause mi nuh gi bun. Yuh nuh gi bun. So yuh seh Skinny a gi bun. And yuh just a debate pon bun, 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 so mi nuh understand. Hey, yuh want this one, want fi drink again? Look why sort a mi da want out a one a yuh. Sure, one a yuh nice fridge dem. Mi nuh think it water. Mi remember mi tell yuh seh mi a put di water fi mi. Mi nuh think it melt it. So yuh nuh know, throw likkle water pon it and shake up and give mi now. Alright. Ice water. So Skinny, different, wah gwaan? Mi deh yah, man, a go and hold it, man, yuh see it. Yes, bwoy. Yeah, man, fi true, true, man. Yeah. A yuh family deh, a yuh family live a Skinny, man? Yeah, man, a mi cousin, man, yuh know. Mi cousin, man, Tyrone, man, yuh see. Alright, di time when mi nuh tell yuh seh, down, man. So mi carry something fi unu help unu self. Mi nuh tell yuh seh mi a go on easy so till look more. Yuh know? A drunk rum here. Yuh just get busy, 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 busy. A go down, mi seh mi waan go down. Mi tell yuh seh yuh a go stay so till mi ready, yuh know. If mi waan sleep deh, look at mi people gonna want do. Miss, yuh can put it down deh so for me, please. Babe, mi ready, miss. So how yuh just ready all of a sudden so? Wah happen? No, nothing, man, mi ready. Mi tell yuh seh yuh come, yuh ready. A wah happen? Him put ready inna yuh. When yuh come, yuh just a pan ready, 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 ready. Mi just waan go home. Mi soon come back. Mi left something on the road. Ready she deh, man. Soon come back. A wah talk to Tyrone. Him soon come back. Yeah. Him come like. So wah happen to yuh? Mi good, man. Take a one shot, man. Yuh can take a $1 and come back. Nah, man. Tyrone nah cut. Tyrone nuh did a cut. A what time yuh a cut? A one day yuh give mi still, and one day now. Yeah. One day now. One day now. Mi nah. Mi ready, mi ready, mi ready, mi ready, man. Oh, mi think, yuh know, so mi think a long time mi bredrin a yah come talk bout ready. Mi good, mi good, B, man. Mi sorry seh mi did come up here, yuh know. But yuh know seh mi a go down di road 'cause mi a deal wid something fi true, true, yuh know. But mi just waan go home, man. Mi sorry seh mi did come up here. Wah mi come for? Wah mi follow yuh for? If yuh stop from follow back, I mean, a watch yuh waan watch, man. So watch now. Watch. Mi a must TV. Mi seh, throw this fi yuh. But yuh know seh mi did, memba seh mi never finish up di thing down so fi true, so mi a Thanks, Pinky. A wah again? Di fence seh mi did fi fix up fi Miss Mabel. Mi a go deal wid it now. Done see your bredrin and friend and everybody deh here. No, man, him a left, man, him seh him Rolling dice not ready. Seh turn shade, man. Yeah, man, mi can help myself, man. A board fence or zinc? A zinc fence, man, yuh know. Mi can deal wid it, man, yuh know. Mek it set up. Yo. A likkle apprentice part dem give him fi do, yuh know. Oh. Yo, no, man, mi can deal wid it professionally, man, yuh see it. Weh yuh seh, a gi mi a strength? Yeah, man. Tomorrow we go. Come in and come gi mi a strength, man. Tomorrow we deal wid dat, man. A today mi waan deal wid it, man, fi get piece a food, man, yuh know. Yo, tomorrow still nah go late, man. Yuh see mi done deh already, man. I just Man a strong man. Yo, easy wid di rum, my youth. Mi know seh yuh like strong things. Easy. But him can't drink and yeah, yuh know seh him can't drink already. Man, him can't drink rum. Man a big man, so nuh tell mi wah fi do, yuh know. Him can drink off him, so remember seh dem mash him up. Skinny. Dem give him too much rum, him can't drink. A likkle school as in argue, man. A big man a chin look yuh, man. Yuh nuh know Chronic Law video dem, man, and Tentic and Yax dem video, man. A dem man a di video, man. Yeah. Oh, yeah, yeah, and Freddie McGregor video. A dem man a di bad video dem, man. A him name Prolong, man, Prolong HD, man. Dem man a di bad video, music video dem, man. Big man, man. Chin look young, man. Come over here, so. Come over here, so. Go over here, so, man. Sit down over there, so. Yuh watch ya. This time I tell yuh, mi nuh like crowd, man. Right, and everything. Alright. And mi alone nuh like crowd. When mi take it, mi seh mi nah put no chair pon di veranda. 'Cause mi nuh want it draw no attention and nobody come sit down and catch. Yuh understand mi? So mi a still inna di same boat. A once a while him check up on we, so just Skinny. Skinny. Mi a forward him now. All of a sudden yuh nuh love crowd. And when yuh deh a school and yuh a gimmicks, man, yuh want di bare people round yuh. So wah happen now? All of a sudden yuh nuh like crowd. So nobody else want? Oh. Yuh sure seh a only water yuh want? Yuh look like yuh drink hard, yuh know. Yeah, really. Yo. Watch ya now. I seh, mi did want. Join. Wah yuh did want do? We link up, man, yuh know. I want to that. No, man, be careful what yuh do, yuh know. Him kinda stress, so. My youth, mek him drink it. Yeah, mek him drink it rum. Yeah, yuh see man a drink up. Him can't kill himself. Tyrone, yuh can't drink your rum like that, my youth. Skinny, just be less. Go, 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 go. Yo. Be that thing, no? I want thing, Skinny. You have girl problem. Yeah, can't mek him, no, yuh can't mek him drink it rum. Yuh nuh understand when people stress, yuh know. Stress what? When yuh give mi bun a same way mi drink it more without chaser. Yuh know what fi stress, man. Yeah, yeah, mek him drink. Too much. Man, yuh kill yourself. Skinny, yuh shouldn't even come put on. Come in, man. Come go in my room and sleep. Come. Mi think unu did want something strong, so mi put it down. We link up, man. Come in, come go in. Come go in a room now, my youth. Come go in a room, my youth. I'm a cousin, my youth. Come go in a room now, my youth. Mek wi go home now. Start seeing everybody. Mek wi go on. Ready? Yo, go on, go on. Yuh can't mek him drink him rum like dat. And yuh mek him a drink him raw rum like dat. Did I hold him at gunpoint and seh drink? Mi nuh seh no, but So how yuh seh mi mek? Babe, yuh know seh mi nuh feel good. How mi mek? Then something a embarrassing, rolling dice and him girlfriend deh and, Stomach nuh feel good, man. So him a di first person weh drink and drunk? Warm to yuh stomach. Him man stress and maybe a rum him a tek for it. Mi nuh like dem style a man. Yuh know seh mi nuh agree wid certain things, but what? Him stress. Mi have everything. Mi have mi first aid kit, so Andrews, Pharmacol, fever, flu, everything deh. Come in, my youth. Come to my youth. Yuh see ya? Yuh see, mek him man get out. Skinny. Skinny. A yuh mek him drink him rum? Skinny. A yuh next. A yuh next. Nuh worry yuhself. I seh yuh talk when him a go a school, yuh know. Nuh worry yuhself, a yuh next. A yuh next. Come go inna room. Just get a likkle time. Come go inna room now, my youth. But yuh man a big man, nuh love mi alone, nuh Pink. Yeah, mi a call yuh all Pinky too. Mi love yuh alone. Give yuh likkle time, a yuh next. True, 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 man. Yuh next. Give yuh likkle time. Likkle time. Yuh can't give mi no time. A mi run my time. Nuh bother come hype up yuhself, chase yuh friend dem, yuh know. Nuh bother come hype up yuhself. Mi just a tell yuh seh yuh can't talk to mi so. Babe, I know mi nuh really understand weh yuh a seh. Yuh can't talk to mi so. 'Cause yuh seh yuh come fi reason wid yuh friend. Yeah, yuh friend nah reason. So di one deh sit down over deh so drunk like a bat. Can't talk to mi so. Yuh don't even know yuh friend dem. Mi ready fi gwaan 'cause mi nah feel yuh friend dem energy, man. Yuh know, see, a so wi gwaan when wi link up, man. When wi nice, a so wi gwaan. Leg off a dis man, yuh damn fool. Tell yuh, give yuh likkle time. Give yuh likkle time. Watch ya. Mi ratty. Yuh drunk, yuh know. A weh yuh, strong or weak? Ratty. Mi nuh seh mi drunk fi true, 'cause mi nuh drunk. So what kind of place is yah dis seh yuh carry mi come? So yo, how a dat deh up deh so? Yes. Nothing but, nothing but dead pon hungry belly. Nothing but. Yuh see, mi cook dem long time ago. Mi drunk. Mi nuh, get up off a ground, yuh damn idiot. A couldn't same thing, 'cause a water yuh drink, so a couldn't same thing. No, man, mi waan go home, man. Come gwaan inna yuh yard. Damn fool. Yo, yo, yo. Man, yuh talk to mi, man. But yuh see mi a people here, hey, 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 hey. It waan just get up, man. Come in, no, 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 down, down, yeah. Look here, look here, look here. Easy, man. See people dem around mi. Yo, yo. Yo, watch ya. Bumba, mi heart. Dem soon get up. Yeah. Skinny look like catch a key inna di fridge. Yuh know weh mi waan seh? No, sir. Mm-hmm. Put mi phone pon recording. Yuh know weh mi waan seh to yuh fi true, true? When yuh sober, yuh know. No, mi nuh drunk, yuh fool like. Yuh think mi drunk, and mi nuh drunk. Come pon dis a one, yuh know. No, mi waan seh to yuh, damn fool. Young man, go put down yuh bottle a rum. Old man, listen mi, look here. Tek up what dem can't manage. But yuh sit down deh so, seh yuh friend dem. And yuh watch di likkle bwoy deh drink off di rum. Get up and get up. A likkle bwoy, is a man. Yuh know, see when him a drink yuh rum, him just put di head. Tek di bottle fi, well, see dat di bottle, see. See a two friend, God Almighty friend dem did. You were saying, you were saying. Watch yuh wife. You were saying? Miss my husband. You have a confession. Well, mi a work pon something today, so. Let go from mi, yuh fool. So mek it work. Maybe more Valentine's Day. Confession good fi yuh soul, yuh know. Valentine's Day. What happen? Mi seh yuh a fool. Yuh a idiot. Yuh a baboon. Yuh a Scooby-Doo. Scooby-Doo. A nuh Scooby-Doo. Gyal clown. A joke, unu joke, or something unu waan tell mi. Remember what happen, man? Remember seh dem have we inna suspense, so mek wi see what. Come here, mi gyal. Come here, mi gyal. Yo, watch ya. Yo, look at me. Yo, watch ya. All this time, Miss, control yuh drunken husband, yuh know, see drunk. What is wrong with this man? Come here, mi gyal. Who yuh think yuh talking to? Who yuh talking to? Why man a call mi gyal? Yuh know yuh. Yuh nuh see man drunk, yuh know yuh next idiot. Sit down, sit down. Watch yah, sir, let go off a mi foot. Miss, control yuh husband. Come control yuh husband. Come control yuh man, Pinky. Come on, babe. Mi ready. Yo. Mi a lef a place, so mi a leave. Rain a fall. Yuh a go go out inna rain? Yuh need fi sit down over there so. Sit down. But miss, yuh need fi control yuh husband. From yuh come in, yuh eager fi leave. Yeah, but see, yuh husband get over toxic right now, miss. A fi mi gyal, fi mi gyal. Who a yuh gyal? Mine. No, no. Look, alright, look, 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 look. Fi we. Fi we? No, mi nuh drunk. Yuh drunk. Mi tipsy. Fi we. Control yuh friend dem, 'cause yuh dem a get bright right now. Fi mi gyal. Mi and her go Valentine. Yuh and dem inna Fi yuh gyal. Oh, mi and dem fi deh inna somewhere, mi don't know dem. Sir, leave mi alone. Yuh mean fi we? Hold on. Oh, yuh nah gwaan so wid yuh wife? And dem mi waan know. Hey, something inna something, man. Yuh think mi drunk? Tom drunk, but sir, sir, sir. Mi hear him a seh this. Let mi talk. Valentine. Come on, mi gyal. Yeah, yeah. Oh, my gyal. Weh yuh gyal deh, sir? Want some deal her? She. What? Well, I guess she don't know nobody. That. Yeah. Hey! Fi mi gyal. She put a leg out a her bag. Fi mi gyal. I say, I'm only so. Yuh talk I'm so. I nuh feel gyal. What dem a talk about? Yuh drunk. A dream, dem a dream. Yuh drunk. Mi nuh seh yuh drunk, him and dem drunk. So what? Yuh drunk. How much more dem have pon dem mind dem want talk? Not a something weh dem have pon dem mind. Yuh see a idiot dem deh. It matter about seh a fi him gyal. A who fi gyal? Eh? A who fi gyal? Watch out. Fi mi gyal. We. Yuh drunk. Yuh see, yuh see. Miss, control yuh husband, sir. Yuh see what rum do? Yuh see what rum do? A fi mi gyal. Fi mi. Yuh suspect something and mi suspect. Go on, gyal. No. From day we see dem a move away, yuh know. How, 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 how? What are you talking about? I know two man. Yuh drunk, yuh drunk, yuh drunk. Yuh don't bring mi go nowhere. Not where yuh bring. Bring mi out. Yuh can bring mi out. Yuh couldn't chop on the foot. Jesus. Yuh can't do nothing. Yuh can't bring mi out. Pinky, sit down, sit down. Valentine's Day him missing, yuh know. Oh my God. Oh. Valentine's Day him missing fi a what? Yuh see why mi a record? And she 'Cause yuh see when him sober, we a go trash it out. Yeah, no, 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 mi go. What? Yuh know mi have to call her mother. Of course, I need to call her, ask her where was I. So how yuh get time fi go link up wid Skinny? From mi come, mi tell yuh seh mi don't know him. And I don't know this young man right here, sitting right here beside you. So why yuh miss Valentine's Day? And a di same day dem seh dem bring yuh out. All dem fi prove mi out, which is mi deh which part my mother deh. Yuh pass mi rum. Mi deh which part my mother deh Valentine's Day. Yuh see man dem jump mi, mi look like somebody weh dem know too. A lie she a. Yuh chat too much. Maybe mi look like somebody weh yuh know, but mi don't know yuh, look young man, I don't know yuh. Sit down, lie, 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 she a tell. Lie she a tell. Weh she did it? Let mi tell yuh one next thing. A can she a can di two a we, yuh know. Tell mi how mi do. Con artist. Yuh see yuh? Exactly. Yeah, tough enough. True, true, con artist. Tough enough. I'm gonna show yuh proof. Yuh lie, dem a tell from mi. I'm gonna show yuh proof. Yuh did video no one, yuh did video nuh self pon Valentine's Day fi show mi proof. Yuh did mek a video? Alright, alright. No, I never mek no video. So wah yuh a go show mi? Wah yuh a go show mi? But mi a call mi mother tell him. Yuh mother, no, yuh mother nuh can tell lie fi yuh too. Tell lie fi mi fi what? Weh mi rum deh? Di one weh a defend rum, a him want fi hear talk. Young man, yuh need to stop it right now. Stop it. So, weh yuh know? Stop di madness, young man. Weh mi know her from? Look here, young man, yuh need to stop yuh madness right now. You, you, you. I don't know you. Stop it, stop it. Weh mi rum deh? Yuh know, young man, she a talk. How long unu a talk? But look how di one Tyrone a come rolling dice. Hmm? Yo, yuh drunk, yuh know, man. Yuh drunk, yuh know, man. Yuh drunk. What I know, what I Easy, man. Smell a him breath, him breath smell a beer. Leave mi, sir. A drunk him. Sir. No, no, no. This is what mi a seh. Yuh know what I mean? I don't know you guys. I don't know you. It's the first time that I'm seeing you. 2 year, mi walk out. Two. Who yuh know fi 2 years? So yuh seh yuh nuh know man dem? Alright. Yuh a liar, yuh know. Mi have 2 year. How long yuh know Skinny? Ask mi mama. Same 2 year. How long yuh know Skinny? So look here. Mi don't know Skinny. Eh? How yuh get fi know her? How yuh know? Mi seh I don't know di young man. I do not know him. Alright, yuh talk. Mi hear weh yuh a seh. Hear mi a seh. Yuh nuh know seh yuh have di rum. Look here, yuh see when yuh get yuh phone call, yuh see when yuh get yuh phone call, I pass through. Mi go hear dem play di whisper, yuh know. Want mi rum. So a fool mi a play fi see if dem a go play out whatever mi hear. Mi hear she a whisper to him, but nuh mek mi know. Yuh see today, yuh never hear weh dem deh a seh? Mi catch one likkle part, yes. So Tom drunk, but Tom nuh fool. Yuh think Tom fool? Mi did a whisper. Of course. Mi did a whisper. If him did a talk loud, mi woulda hear clearly. Mi woulda hear clearly. So, alright, since yuh seh I was whispering, talk weh yuh hear mi seh. Yuh know weh yuh tell him. Mi go inna di bathroom. Mi borrow yuh bathroom, nuh true? Exactly. And mi go inna yuh bathroom. Yes. And mi see yuh husband, seh, "Sir, yuh haffi excuse mi because mi need fi use di bathroom. I did not know that you were in here." That's what I whisper and tell yuh husband. Mek sure seh yuh have space fi tek him. Tek who? Dem a drunk here? No, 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 we. Him, tek him. Mek sure, 'cause right now, pack mi a pack him up. Pack, but hold on, hold on. Mi a pack him up. Hold on, hold on. Mi have something else. Mi have something else. Come on. Hold on, man. Mi have some money. Mi carry some money Valentine's Day. So Pinky, Skinny have a nice, nice wife like yuh and a gi yuh bun. Mi tell her, yuh know. Mi seh whole heap a chance mi give him. It's okay. Whole heap a chance, but di chance done today. Listen, yuh see, since yuh nuh waan lef out a yah, mi a lef yuh, yuh, yuh and yuh. Bye bye. Alright, so wait, wait. Mi a go carry dem wid yuh. Mi a go carry suitcase, him bag and box. All a dem. Memba seh mi gi yuh money, yuh know. Look here. Look here. Eh, all money man gi yuh. Mi tell yuh seh mi nuh know dem. How much, how much money him gi yuh? Look here, sit down in here and argue wid di junkie dem. Argue wid junkie, 'cause mi look like, yuh come like a seh yuh want junkie. 500. No. 1500. Young man, mi seh stop tell lie pon mi, Jesus. Stop tell lie pon mi, young man. But guess what? Guess what? It can't, it bother with nonsense. Fake, fake, fake. Look here. Look here. Mi tell yuh fi come on long time, yuh know. And yuh nuh waan hear until dem Yeah, come out a mi so come cook mi up and a tell bare lie pon mi. Something inna something. Bare lie dem a tell pon mi. Something inna something. What inna what? So what? Alright, look pon it. Yuh waan tell mi seh two a dem jump and di two a dem story connect? Why a pon Valentine's Day, di same day when yuh lef, bwoy a go link yuh mother? Dem seh yuh and dem link up. And yuh. Eh? Mi nuh know, mi a look like somebody weh dem know. Yuh see, if dem a good liar, dem haffi plan yuh lie dem. Yuh never plan yuh lie. Yuh just feel like seh yuh can get up and tell mi everything and mi. No, a fi mi. Every day I tell yuh food, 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 food. Yuh think food can fi mi gyal. Eh? Alright, a fi mi. Which food? Mi cook yuh food and lef yuh gi and tell yuh seh, babe, mi a go up fi mi mother. Come, see dem deh. Sir, let mi go, let mi go. See dem deh, carry dem wid yuh. Two man dem, dem bag and dem suitcase and everything want to know out a mi house. True. See dem? Unu mek di rum mek unu a tell bare lie pon mi. So unu must know unu a go go. See how I put yuh out deh now. Yuh chat too much. Yuh chat too much. Go, come out a Pinky house. Come. Get up. See dem deh. Come. No come. Yuh think mi a fool? Tom drunk, but Tom nuh fool. Yuh should just confess then. Yuh should just confess seh rum mek dem chat too much. Yuh nuh listen. Mi a go find mi woman. Come out a Pinky house. Gwaan, gwaan. Everything done today. Gwaan, gwaan. Done today. Come. Gwaan, man. Yuh too. Come. Find somewhere go. Come out. Yuh know what? A him my problem. Let mi deal wid him first. Mi want get up. Yeah, man, get rid a him. Get rid a him. Out. Get rid a him. Get rid a him, Pinky. Out. Come out a mi house, man. Tell her seh jump out a mi house. Yuh nuh good. Yuh gi mi bun from mi, yuh deh till now. Yes. Come out a mi house. Come out a. Slap back, Pinky. Come. Slap. Come, come, yuh big batty. Yuh big batty. Yuh big batty. Come. Come out a mi house. Out, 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 out. Lick him again. Come. Come out, come out, come, come out. Mi help yuh, Pinky, car. Mi gone a rum bar. We drink, yuh know. Mi nuh want him come out. Yuh think Tom jump? Man, mi a tell yuh seh fi kick him up like ball. Yuh think Tom jump, but Tom nuh fool, come on, I love yuh. Come out, man, and stop call mi shorty. Come out. Come out, come out, come out. I love you. Come out. Come out, come, come, come out. For my rest of my life. Kick out, kick out dem. Kick dem out. Out. I will give my love. Don't come back in here. Don't come back in here. You're rude. Disrespectful. Inna mi house. Yuh know how long mi a tolerate dat? Make sure yuh nuh come back pon no bending knees, 'cause bending knees nah go help yuh this time. Tyrone, you think we're going to drink Tell us that boy no. A yuh cousin, go with him. A yuh cousin, gwaan with him. Nuh tan out deh. Bright. Pinky. Find somewhere go. Gwaan now, what she name? What she name deh? Shorty or Cam Cam, nuh gwaan. Pinky. Mi nuh fraid. Mi nuh kill nobody. Pinky. You think Tom jump, but Tom nuh fool, yuh know. Brighty and out order. Yuh never see fire without smoke. True, man. Nuh gwaan bout nuh business. Mi know seh sitten inna sitten, yuh know, Pinky. Mi seh, mi never, mi always trust mi gut feeling. 'Cause yuh and her come. And she, all of a sudden, she waan go home, she waan go home. And fi mi husband now nuh waan yuh stay. Hello, hello, it's my door. Stop knock it down. But it's my door, stop knock it down. Whoever out there. A wah disturb mi again, man? A who dat? Shorty come. Yes, ma'am, how mi can help yuh? Rolling in here? A nervous, a nervous. Rolling dice? Yeah, Rolling, my man, yeah. When deh? A fi yuh man, but mi nuh think him want yuh after tonight. What yuh mean by yuh nuh think him want mi back after tonight? A dat mi seh, a dat mi mean. A three a dem mi send come give yuh. Three a dem. Three who? Three what? Mi husband and him cousin and di original man weh yuh have. So, Pinky, a whole a three man yuh a give mi one time? Yes. Pinky, three a dem? Yeah. Same like how yuh manage Valentine's Day, yuh will manage dem. It's three a dem one time? What mi a do with Mobiles? What mi a do with your man? Yuh never know what yuh do with him Valentine's Day. Mi tell yuh already, mi seh mi did deh down a mi mother house and mi tell Rolling dat. Poor mother. Poor whose mother? And mi and him a go down a my mother tomorrow, yuh know. Mi and him a go down deh tomorrow. Mommy soon come here. Yes. So, meanwhile, you need to take the three of them. Him and him and him. Yes, man, then we fix a business for you. Please to go. Please to go. Please to go. Please to go. Bye. Man, mi nuh know what yuh a call mi for. Yes, I know, Rolling. Yeah, go mi now. Different this, yuh know, Pinky. Yuh know, so mi not even feel no vibes to go down a dat yard deh. Right now, if I even fi bounce inna a couch, yeah, man, mi go and build up a so till a morning. Mi nuh have a problem with dat. I do have a problem with dat. And mi nuh want yuh go drink no rum. Oh, over. What she name? Man know mi can't get her name good to mi angry fi her. Shorty come. Yes. Want di phone. Want di phone? Yeah. A rum, mi a tell yuh. If a never di rum. Phone. 'Cause maybe dem a try fi change di conversation. Phone, Mom. Why yuh disturb mi this? But phone. On di phone. See phone here. Yuh see, fi tell yuh di truth, Pinky. Yuh know seh one a di time she a tell mi seh she waan forward and mi a seh, yo, mi shouldn't even bring her. But it's a good thing mi mek she forward. Mi seh, everything is for a reason, yeah. So, yeah, man. Mi think we have enough. Mi just waan go sleep. Pinky, yuh nuh have sheet round deh? Yeah, man, mi a give yuh one sheet and thing and we pick up from tomorrow, 'cause tonight full. Yeah, man, and right now mi cold too, yuh know, man. Mi go put di baby to bed too. So. Right now, mi not even bother bathe all tonight, yeah. Yeah, so mi a get di sheet. Mi can get some warm water fi bathe? 'Cause mi cold, yuh know. And then mi waan rock bed. Yuh nuh haffi bother bathe, man. A yuh alone go sleep. Mi go get likkle sheet fi yuh and come back here. Alright. Yeah. Good.